He is short on cash. He is short on cash. Jɛn kui̱ yio̱o̱kɛ. Jɛn kui̱ yio̱o̱kɛ. He is short on cash. Jɛn kui̱ yio̱o̱kɛ. He is broke. He is broke. Jɛn thilɛ yio̱w. Jɛn thilɛ yio̱w. He is broke. Jɛn thilɛ yio̱w. He has no money. He has no money. Jɛn thilɛ yio̱w. Jɛn thilɛ yio̱w. He has no money. He has no money. Jɛn thilɛ yio̱w. His bank account is overdrawn. His bank account is overdrawn. Jɛn cɛ yio̱w diaal tin te kä baŋdɛ ka̱m raar. Jɛn cɛ yio̱w diaal tin te kä baŋdɛ ka̱m raar. His bank account is overdrawn. His bank account is overdrawn. Overdrawn. Jɛn cɛ yio̱w diaal tin te kä baŋdɛ ka̱m raar. Jɛn cɛ yio̱w diaal tin te kä bank account dɛ ka̱m raar. He is just scraping by. He is just scraping by. Jɛn tëëkɛ ɛ bec. Jɛn tëëkɛ ɛ bec. Jɛn tëëkɛ ɛ bec. He is just scraping by. Jɛn tëëkɛ ɛ bec. He makes minimum wage. He makes minimum wage. He makes minimum wage. Jɛn la lätdɛ ni yio̱w ti tɔɔt. Jɛn la lätdɛ ni yio̱w ti tɔɔt. Jɛn la lätdɛ ni yio̱w ti tɔɔt. He makes minimum wage. He makes minimum wage. Jɛn la lätdɛ ni yio̱w ti tɔɔt. Jɛn la lätdɛ ni yio̱w ti tɔɔt. He is pinching pennies. He is pinching pennies. Jɛn la camɛ ni yio̱w ti tɔɔt. Jɛn la camɛ ni yio̱w ti tɔɔt. He is pinching pennies. Jɛn la camɛ ni yio̱w ti tɔɔt. Jɛn la camɛ ni yio̱w ti tɔɔt. He is pinching pennies. Jɛn la camɛ ni yio̱w ti tɔɔt. He is scrimping and saving. He is scrimping and saving. He is scrimping and saving. Jɛn la tha̱a̱ŋ yio̱wni ɛ tɔ̱wɛ. Jɛn la tha̱a̱ŋ yio̱wni ɛ tɔ̱wɛ. He is scrimping and saving. Jɛn la tha̱a̱ŋ yio̱wni ɛ tɔ̱wɛ. Jɛn la tha̱a̱ŋ yio̱wni ɛ tɔ̱wɛ. He is scrimping and saving. Jɛn la tha̱a̱ŋ yio̱wni ɛ tɔ̱wɛ. Jɛn la tha̱a̱ŋ yio̱wni ɛ tɔ̱wɛ. She is very wealthy. She is very wealthy. She is very wealthy. Jɛn ɛ ram mi riɛŋ riɛŋ ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ɛ ram mi riɛŋ riɛŋ ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ɛ ram mi riɛŋ riɛŋ ɛlɔ̱ŋ. She is very wealthy. Jɛn ɛ ram mi riɛŋ riɛŋ ɛlɔ̱ŋ. She is quite well off. She is quite well off. She is quite well off. Jɛn tëëkɛ yio̱w ti ŋuan. Jɛn tëëkɛ yio̱w ti ŋuan. She is quite well off. Jɛn tëëkɛ yio̱w ti ŋuan. Jɛn tëëkɛ yio̱w ti ŋuan. She is quite well off. Jɛn tëëkɛ yio̱w ti ŋuan. Please do not forget to subscribe to our YouTube channel and follow our Facebook. The crime rate rose. The crime rate rose. Ci pek jiäk rɔ rep. Ci pek jiäk rɔ rep. The crime rate rose. Ci pek jiäk rɔ rep. The crime rate went up. The crime rate went up. Ci pek jiäk wä nhial. Ci pek jiäk wä nhial. The crime rate went up. Ci pek jiäk wä nhial. There was a sharp increase in crime. There was a sharp increase in crime. Tëë kɛ mi ci rɔ rep ɛlɔ̱ŋ rɛy lätni jiäkni. Tëë kɛ mi ci rɔ rep ɛlɔ̱ŋ rɛy lätni jiäkni. There was a sharp increase in crime. Tëë kɛ mi ci rɔ rep ɛlɔ̱ŋ rɛy lätni jiäkni. Tëë kɛ mi ci rɔ rep ɛlɔ̱ŋ rɛy lätni jiäkni. There was a gradual rise in crime. There was a gradual rise in crime. Tëë kɛ ciaŋ jiäkni mi ci rɔ rep ɛ määth. Tëë kɛ ciaŋ jiäkni mi ci rɔ rep ɛ määth. Tëë kɛ ciaŋ jiäkni mi ci rɔ rep ɛ määth. There was a spike in crime. There was a spike in crime. Tëë kɛ ciaŋ jiäk mi ci rɔɔdɛ rep kä wee piny. Tëë kɛ ciaŋ jiäkni mi ci rɔɔdɛ rep kä wee piny. There was a spike in crime. Tëë kɛ ciaŋ jiäk mi ci rɔɔdɛ rep kä wee piny. Tëë kɛ ciaŋ jiäk mi ci rɔɔdɛ rep kä wee piny. The crime rate reached its peak. The crime rate reached its peak. Ci pek jiäkni cop gua̱a̱thdɛ min di̱t ni jɛn. Ci pek jiäkni cop gua̱a̱thdɛ min di̱t ni jɛn. The crime rate reached its peak. Reached its peak. The crime rate reached its peak. The crime rate reached its peak. Ci pek jiäkni cop gua̱a̱thdɛ min di̱t ni jɛn. There, the crime rate plateaued. The crime rate plateaued. Pek jiäkni ŋotdɛ gua̱a̱th ɛn tëë thi̱n. Pek jiäkni ŋotdɛ gua̱a̱th ɛn tëë thi̱n. The crime rate plateaued. Pek jiäkni ŋotdɛ gua̱a̱th ɛn tëë thi̱n. There was a slight decrease in crime. There was a slight decrease in crime. Ci ciaŋ jiäkni rɔɔdɛ yuɔth piny. Ci ciaŋ jiäkni rɔɔdɛ yuɔth piny. There was a slight decrease in crime. Ci ciaŋ jiäk rɔɔdɛ yuɔth piny. There was a slight decrease in crime. The crime rate dropped. The crime rate dropped. Ci pek ciaŋ jiäk wä piny. Ci pek ciaŋ jiäk wä piny. The crime rate plummeted. Plummeted. The crime rate plummeted. Ci pek ciaŋ jiäk rɔɔdɛ yuɔth piny kɛ gua̱a̱th mi pɛ̈th. Ci pek ciaŋ jiäk rɔɔdɛ yuɔth piny kɛ gua̱a̱th mi pɛ̈th. The crime rate plummeted. Ci pek ciaŋ jiäk rɔɔdɛ yuɔth piny kɛ gua̱a̱th mi pɛ̈th. Okay, here, the crime rate rose. The crime rate rose. Ci pek jiäk rɔ rep. Ci pek jiäk rɔ rep. The crime rate went up. Ci pek jiäk wä nhial. Ci pek jiäk wä nhial. There was a sharp increase in crime. Tëëkɛ mi ci rɔ rep ɛlɔ̱ŋ rɛy lätni jiäkni. Tëëkɛ mi ci rɔ rep ɛlɔ̱ŋ rɛy lätni jiäkni. There was a gradual rise in crime. Tëëkɛ ciaŋ jiäkni mi ci rɔ rep ɛ määth. There was a gradual rise in crime. Tëëkɛ ciaŋ jiäkni mi ci rɔ rep ɛ määth. There was a spike in crime. Tëëkɛ ciaŋ jiäk mi ci rɔɔdɛ rep kä wee kɛ wee piny. There was a spike in crime. Tëëkɛ ciaŋ jiäk mi ci rɔɔdɛ rep kä wee kɛ wee piny. The crime rate reached its peak. The crime rate reached its peak. Ci pek jiäkni cop gua̱a̱thdɛ min di̱t ni jɛn. Ci pek jiäkni cop gua̱a̱thdɛ min di̱i̱t ni jɛn. The crime rate plateaued. The crime rate plateaued. Pek jiäkni ŋotdɛ gua̱a̱th in tëë thi̱n. Mi lo̱ni ɣöö thilɛ change kɛn rɔɔdɛ gɛr mi ca lar nɔ ɛn ɣöö ci jiäk cikɛ ŋot gua̱a̱thdan tëë thi̱n, which means that there's no change. The crime rate plateaued, pek jiäkni ŋotdɛ gua̱a̱th in tëë thi̱n. Cɛ wä nhial kɛ cɛ wä piny. There was a slight decrease in crime. There was a slight decrease in crime. Ci ciaŋ jiäk rɔɔdɛ yuɔth piny. Ci ciaŋ jiäk rɔɔdɛ yuɔth piny. The crime rate dropped. The crime rate dropped. Ci pek ciaŋ jiäk wä piny. Ci pek ciaŋ jiäk wä piny. The crime rate dropped. Ci pek ciaŋ jiäk wä piny. The crime rate plummeted. The crime rate plummeted. Ci pek ciaŋ jiäk rɔɔdɛ yuɔth piny kɛ gua̱a̱th mi pɛth. Ci pek ciaŋ jiäk rɔɔdɛ yuɔth piny kɛ gua̱a̱th mi pɛth. Do not forget to support our YouTube channel and also do not forget to follow our Facebook page. Thank you.